Koj txiv, wb sib hlub tag npaum li no, yog hais tias hnub twg yog hais tias kuv tuag no kuv los coj koj na. Ho yog hais tias koj no tuag mus ua ntej lawm no koj txhob los coj kuv os, es kuv thiaj li tau txiv yau. Ua, poj niam dab tsi, ua cas hais lus tsis hais kom yog yog lus no, ua cas ho hais tej lo lus zoo li ko rau kuv? Tsis yog koj yuav noj cawm tawv los? Yog kuv tuag lawm ces kuv haj tsis los cab koj thiab los es, es koj cia kuv tuag es kuv ho mus kuv, es koj tuag koj ho los cab kuv no yog txhais tau li cas no? Kuv los haj tsis xav tau niam yau thiab las as, tsam koj mas ncaws os pog me thaub. Kav tsij ua li kuv hais xwb koj txiv, yog hais tias koj tsis ua li kuv hais ntshe kuv yuav tsis nrog koj nyob lawm na. Kuv tuag ces kuv mam los coj koj, ho yog hais tias koj tuag ces koj kav tsij mus koj xwb na. Yog koj tseem tsis mloog kuv lus thiab kuv tsis nrog koj nyob ntag ho, niag tsov tom qau niag txwv. Ho hnub no koj twb tsis muaj zog tsoob kuv kiag li los na, es ua li cas koj tseem los hais li ko rau kuv? Tsuas yog hais tias kuv tuag mus kuv tseem los coj koj ces twb yuav hmoov kawg na. Ua, poj niam dab tsi ua cas yuav mus hais lus tswj cawm tawv tas npaum li ko? Tsis yog hnub no koj nrhiav tau ib rab qau tshiab lawm los es ua cas koj los nrhiav teeb meem li ko no? Koj puas paub hais tias yog koj hais li ko ces txhais tau hais tias koj twb nrhiav tau hluas nraug tshiab lawm no. Yog hais tias koj tsis xav yuav kuv ces wb kuj mus nyias tes xwb las as, niag tsov tom paum liam txwv li ko thiab kuv yuav cas yuav koj thiab no. Koj xav hais tias kuv nyob ntshaw koj li no, kuv yeej tsis ntshaw koj li thiab ho niag tsov tom pog daj haus. Koj txiv, hnub no koj nim muaj cua kav los ces kuv li koj no los hais tias niag pog daj haus. Koj tuaj ntawm ko, ib pliag tsam koj ho tuag kiag mus na. Koj tsis txhob xav hais tias kuv xav xav yuav koj lawm no. Kuv yeej tsis tau nrhiav dua ib tug hluas nraug tshiab na, kuv tsuas yog hais li ntawd rau koj xwb. Tsam ib pliag kuv tsis nrog koj nyob lawm na, tsov tom niag qau liam txwv ntawm ko. Niag twb tsis muaj zog nrog kuv pw li los na, pw 10 hmo no es nyuam qhuav ib teg xwb, es twb tsis tau txog kuv yees na. Es yog koj no, koj puas mus no? Yog tias thaum kuv tsis muaj paum lawm no, thiab kuv lub paum tsis muaj nqis rau koj lawm no, koj yeej mus nrhiav sab nraud thiab na. Poj niam dab tsi, ua li cas yuav mus hais lus tswj cawm tawv tas npaum ko? Yog kuv xav zoo xwb na, yog kuv xav tsis zoo ces kuv haj tsis muab koj ncaws ntawm no los las as. Tsum li no wb na, yog hais tias hais los yeej hais ib hnub xwb, yeej tsis muaj lo lus xaus li. Ab tsi mus nrhiav hauj lwm ua, kuv los sab sab li kuv yuav los mus pw lawm thiab. Koj txiv na, kuv haj tsis hais tiag los as. Koj es 10 hmo no nyuam qhuav ib teg xwb koj twb ua tsis tau li lawm. Vim rau qhov hais tias kuv nrog koj pw los twb tsis sov siab li lawm ne, thiab koj rab niag qau los twb tsis muaj zog li lawm es yuav ua li cas no? Kuv haj tsis nrhiav rab tshiab xwb los as. Kuv tuag ces kuv los coj koj, yog koj tuag ces koj mus koj xwb, koj tsis txhob los coj coj kuv. Ua li kuv hais xwb.